Aziz Payzollaoğlu'nun kompozitorluk talantı, müzika zerttöwçilerinin, edebiyat tanuşu galimdardın kalam nisanına ilinip, bu jurtçulukka tanımal bolup jatkan tulgalardın biri. Автопортреттік әндерді шығару үшін ол әнші өзінің мықты екенін мойындата білгенде ғана осындай әндерді шығара алған. Ғази шығармашылығы жалпы зерттелу сәл кенжей қалып жатқаны рас секілді. Қошанның бойында мына жалған дүниенің адамзат қауымына ортақ өте шығатын бір өткінші сезімін соған романтикалық сезімменен ашы өкінішпен бір тәтті мұңмен еске алу бұрсарына осы әнді айрықша дараландырып тұр. Сен бақ, тел қоңыр.